Nikaija nikangurukira biki biki kuntalibaniza maana. Mama kansunireho. Ya ngonza kusiima na lawyer. Lawyer waitu ono mazima ko kusoma kirungi. Yeah, kusoma kirungi. It's very very good. Omusajja ono akozere ekintu ekiyamani muno hali kena. Habwokuba amaka maingi omukama weka bwarugaho osanga hati haizireho obutabanguko, buli muntu ali habye, baitu akahura kurungi ekiramo kyaise waitu. Akasoma kahikire yakireeta omu bwesigwa. Maliko ise waitu yamwesigaga, habwokuba nawe akamulekeramu n'akasimo kikumanyisa abaire musajja mwesigwa. Lawyer, titukujja kukutaisa, ojja kusigara n'okoragana hamu ne family, and you are a family member. You know? Yeah, God bless you so much. Angoza kusima n'abakozi abaikaire nibakoragana hamu naitwe. Mwebale muno. Osanga mama obundi akubaire kaikwire ekira baitu abo abakozi hari abakucumba, hari abakwata kino, bakora kino. Nabo nkubasaba mubansimbira mba nimanyire bali kanyuma okwo abakora emirimo. Thank you. Yeah, mwebale muno. Isenyowe akandeka omu ntebe ye, nkwikiriza akaba nanyesiga, kandi hona hali akali tinkujja kumuswaza. Isenyowe akaba musajja wa maani, omusajja yagonzaga abantu, omusajja akaba ali mwesigwa, nakora n'amaani ge gona kandi nayesiga Ruhanga namutiina. Nyesera okwesoroza kwaitu hanu, tusabe twekwase Mukama Ruhanga amaka ganu gasobole kugenda omu maiso. Ngonza kubagumiza nyonka omugwe wa isenyowe, ebintu byona biri kurungi kandi busoona kimu ekikujja kuburaho okwihaho kweyongeraho. Mama, my sister Desire na omugenzi hamu na lawyer, ngonza kubagumiza ngu ali omu ntebe ya isenyowe, tingenda giswaza kandi tingenda kubaswaza. Mama akasumi karabireho kali kaingi muno, nonkaguza mutabani okunyoleka di okuzire. Of course n'abantu bandi kimanye baba nibakyekaguza obugamba nibuweweterangana, baitu mugisa ogwo ata ata. Baitu ekiro kya leero mama, nyemerire hano kukusemeza n'okugarukamu ebikaguzo byawe byona. Hari rubaju rw'ebumoso hariho omuntu hariho omukwekaguza ekyo kimuli ki ekikyoha. Oh my God, I'm so delighted, Mom, to introduce to you my one and only fiancé. Oh, sweetheart, just come trust me. Come trust me. Come. Ah. Mama, ono niwe rubaju rwange. Turn around, turn around. Oh! Mama. Yes, niwono nyakomera omubaingi. Hanyuma yakaire kaingi. Hanyuma yakaire kaingi. Ninyekaguza ne I was just taking a good look. Omanyire mama, ndora Desire. Tinyina bingi byokugamba. Omugonzebwa wange ono nkatwara obwire. Nindora mpora kurungi. Taroka hoiga, taroka mogo. Akuwakayaka ati amasanyalazi garo tasobora kuburaho. Nukwo gamba alitaara kwaka. Leka baikare hano ntamubasaho bingi muno. Of course mumufoine. Nkubasaba mumugonze mama, nkusaba mumugonze, mutangire. Omwisiki murungi talina buzibu. Nteekaniza okugenda kwiranga bagaruke batuteeranize. Egyo niyo emihanda ehika erikuba niturabamu. Kandi nywena abali hano nkubasaba tuze hamu. Omanyire abanyoro bagamba nti owawe owawe maliko. Abaganda nibagamba nti muno mukabiye muno dda. Jungu nti a friend in need is a friend indeed. Ninywe abo. Yeah, Pastor na Sister Kajoin munganyiraho kataito. Leka tulinde omwana. Nkuyambeke. Eh. Eh? Ende ebyoyire. Kandi ebyo bitandikira oti. Leka mwete mukisa. Bagamba niwe mutabani nzire bya businge omutabani wange byobugaiga bintu bingi. Mutabani wawe mama genzayo. Eh. Kandi niwe iso. Ebintu bingi. Nikimanyisa ki? Hika point kiki kugamba. Akaleka ebintu byobugaiga bingi omusajja ogwawukundi kubi nzire kuondeka ebintu by'omutabani wange. Abakini mugenda gesa hali mutasigire. Kutusisira tuli mu mingi ya mani hano kutusisira. Abantu mbere kino mururu tiki kusoboke. Lekanga. Ekyo tiki kusoboka. Musajja wa Ruhanga. Oha kuoheza. Ojo mutabani wange kaleka bintu bingi. Baitu yokurwa nikisoboka saha zino kuja kusaba ebyobugweto by'omwana ogo. Rundi ebyobugaiga bimali. Obayiruko bihago kuja hano nekyo kwiha. Atuo kyatuo. Abanyita tukitimba. Tukabaza babiri so what? Ahwa. I don't want to know. Akyaro. Iwe musajja iwe. Never come back here. Kugesa ali mutarasigirwe. Abantu bengi balina omululu gw'ensimbi ebintu hamu n'etungo tibakebyama bakulala nibalokera omululu gubazimbisa amatama omululu mbeboja omululu omululu. Abantu bengi balina omululu gw'ensimbi ebintu hamu n'etungo tibakebyama bakulala nibalokera omululu gubazimbisa amatama omululu.